Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой һанда ээлжээтэ «Сэсэн наадан» гэһэн квиз үнгэрбэ. Энэ наадан 90-ээд онуудай сэдэбтэ зорюулагдаа. Уласаймнай хэдэн аймагуудай түлөөлэгшэд энэ нааданда нилээд ухаан бодолоо хүдэлгэн мүрысэбэ. Тиимэ викторина юумэн болоходо, түрүүн мэдэһэн юумэ һанагдахадаа, нэгэ мүрысөөндэ хүнүүдээр гээд сэсэн ухаа юумэ, бодол юумэ болоходо ехэ һонин шэнги байдаг. Иишэ ехэнхидээ буряад хэлэндэ дуратайшуул ерэдэг. Зариманиинь түрүүшынхиеэ, зариманиинь хэдэн дахиншье хабаадахаяа ерэһэн зон байха. Энэ нааданһаань хүлеэхэдээ, энэ 90 ондо зорюулагдаһан байна гэжэ ойлгонобди. Тиигээд бидэшье өөдөө болоходоо 80, 90 он соо түрэһэн хүнүүд байна ха юм даа. Тиигээд мүнөө байхадаа ямар хүнүүд болоод байнабди, тиигээд саашадаа яажа нютаг бүхэндөө дээшэнь үргэжэ ябаха. Тиигээд саашадаа Буряад уласаа хайшан гээд буряад хэлэ юумэеэ дэмжүүлхэ гэжэ, хүгжөөхэ гэжэ һанаан байна лэ даа. Шата бүхэниинь ехэл һонирхолтойгоор үнгэрөө. Тус хэмжээ ябуулга хүтэлэгшэнь тон онсо оршон байгуулжа шадаа. Тэрэнэй ашаар энэ үдэшэ ёһотойл һайнаар, мартагдашагүйгөөр үнгэрһэн байна. Даабаринууд гэхэдэ, даабаринууд хүндэшье бэшэ, мүнөө 90 оной бүхы асуудалнууд байха. Энэ түсэл хадаа оюун ухаанай сүлөө саг хүгжөөлгэдэ ба үргэн харагшадай дунда буряад хэлэ дэлгэрүүлгэдэ шэглүүлэгдэнхэй. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Байгша ондо Москва хотын 956-дахи һургуулиин дэргэдэ «Буряад хэлэ шудалалгын алтаргана. Мүнгэн хонхонууд» гэһэн дуунай хоёр кружогууд нээгдэбэ. Энээниие «Номин» гэһэн соёлой, буряадай угсаата соёлой түб нээһэн байна. Тиигээд буряад хэлэнэймнай кружок 7-һоо 10 наһатай болотор, тиигээд 11-һээ 13-тай болотор хоёр бүлгэм болоно. Тиигээд юунэй, дуунай кружогомнай баһа тиимэ хубааритай. Эндэ юрын лэ хэлэ шудалалгын, дуунай бэшэ, харин буряад соёлоо дэлгэрүүлгэдэ, сахин ябуулгада зорюулагдаһан шухала удхатай хэшээлнүүд үнгэрнэ. Түрэл хэлэеэ шудалхадаа үхибүүд уг гарбалаа һайнаар ойлгоно, элинсэг хулинсагуудаа хүндэлнэ гээшэ. Хүүгэднай дуратай ябадаг, буряад хэлэ эзэдэг, дуу хатарта һурадаг, элдэб янзын концерт, тоглолто юумэндэ гараха, театр бүхэн, театральна юумэндэ выступайгаа һэм баһа. Би буряадаар дуу дуулаха, ёохор хатарха, түрэл буряад хэлэндэ дуратайб. Иигэжэ «Алтаргана», «Мүнгэн хонхонууд» гэһэн кружогууд 956-дахи һургуулида һуралсалай ябасые баяжуулхаһаа гадна соёлой баялиг сахиха, бэхижүүлхэ хэрэгтэ хубитаяа оруулна. Александр Цыренов, Даша Шархунаев, Буряад ТВ. Шатар наадаар тэмсэгшые диилэхын тула хурса бодол, һонор ухаан, ехэтэ анхарал, гадна һайн бэлэдхэл хэрэгтэй ха юм. Уласай дунда мэргэжэлэй һургуулинуудай шатарша оюутадай тэмсээндэ худалдаа наймаанай ба хуулиин экономикын техникумай оюутан Тамир Доржиев һургуули дотороо бултыень булижа гараад, мүнөө уласай хэмжээнэй тэмсээндэ хаба шадалаа туршахаяа ерээ. 12 багаар байхадаарни эжымни һургаа. А тиигээд колледж соогоо хэр һайнаар наададаг гээшэбши, бултыень диилэдэг гүш? Но, хуу бултыень диилээб, һайнаар наадааб. Заншалта болоһон интернационалист сэрэгшэдэй дурасхаалда зорюулагдаһан шатарай тэмсээндэ жэлһээ жэлдэ уласай техникумуудай оюутад хабаададаг. Бүхыдөө эндэ 20-ёод команда хабаадахаяа ерэһэн байна. 10-дахи тэмсээн болоно, афган сэрэгшэдэй дурасхаалай. Энэ манай Буряад уласай технологи, лесопользование колледждэ. Тиигээд 10-дахигаа манай бүхы Буряад Республикын оюутан ерээд, манай дунда мэргэжэлтэй һургуули. Жэлэй туршада афган дайнай сэрэгшэдэй дурасхаалда зорюулагдаһан мүрысөөнүүд тамирай элдэб наадануудаар үнгэрдэг. 20 үлүүтэй үнгэргэдэгбди, республиканский турнир, республикан турнир, районный, городской элдэбын турнир үнгэргэдэгбди. Һаяар тэрэ юун болохо, республикан турнир по армрестлингу на призы выпускников воинов-афганцев железнодорожного колледжа гээд үнгэрхэ. Удаань ерэхэ жэлэй февраль һарада хүл бүмбэгөөр мүрысөөн үнгэрхэ. Энээнһээ гадна дайнай сэрэгшэдэй мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан соёл уралай дуу хүгжэмэй мүрысөөн эмхидхэгдэхээр хараалагдана. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.